Aasta tagasi tekkinud uitmõttest luua suveülikool sai reaalsus, mis tõi kokku viie riigi üliõpilased, et veeta koos ülimalt sisutihe nädal Sisekaitseakadeemias. See on suunatud siis välisüliõpilastele, kes on seotud siseturvalisusega. Meil on väga palju erinevaid valdkondi, meil on politseiametnike, meil on päästjaid, meil on ka sellised Euroopas väga tavaline eriala nagu security management ehk et siseturvalisuse juhtimine. Ja mis me neile siin pakume, on üldiselt väga praktilised tegevused, aga ka natukene teoreetilist. Praktilised tegevused on näiteks enesekaitse, esmaabi, erinevad simulatsiooniharjutused. Siis nad on käinud suitsusukeldamas ja veepäästes ja kindlasti kõige populaarsem oli ellujäämine metsas, kus siis väga minimaalsete vahenditega nad pidid ellujääma metsas, olema seal veetma öö, ilma igasuguste magamiskottide ega telkideta. Ja kindlasti lõppes see siis, mis oli üks nende jaoks väga põnev, lõppes see orienteerumisega metsas. Küberturvalisuse loeng tekitas elevust ning tõi ka võrdlusi oma koduriigis toimuvaga. Ma püüdsin olla võimalikult põhjalik, ehk siis, et tuua hästi palju päris elus juhtunud näiteid, mida ma tean, millest ma olen kuulnud, et neile jääks need asjad veel paremini meelde. No, et alustada klassikaliselt, siis kui meie kaameratega kohale jõudsime, siis käis jutt just internetis pildistamisest, fotode jagamisest, alasti olekust. Ja kuna see on ka üks neid teemasid, mis on väga tõsine teema ka mujal, et alasti pildid, välja pressimised, see, kuidas need on võimalik maha saada, raporteerida, see on oluline teema. Kui palju näiteks Eestimaal niisuguseid juhtumeid tegelikkuses aset leiab? Seda, et inimesed alasti pilte saadavad, tõenäoliselt leiab aset iga päev, aga see, et teine pool neid kurjasti ära kasutab, õnneks juhtub tunduvalt vähem. Ja selliseid õngitsuskirju ikka saadetakse, ehk siis loodetakse, et äkki sa arvad, et äkki keegi ikkagi salaja kuskit selle pildi sai ja sa saadad selle raha kurjategijale, et vältida sellise pildi levikut. Et kindlasti, kui kahtled ei tea, mida õigesti teha või kuidas käituda, et siis tasub veebikonstaablitelt nõu küsida. Kreekast pärit ning Soomes õppib Kristiina on suveülikoolist saadud kogemustest vaimustuses. Important skills to survive in the woods, that was a new thing to me. And well, you can find it in books, definitely, but having an experience with other like 18 people, students is more empowering. Mariale Küproselt valmistas elamusi just ellujäämis õppe metsas ning saadud kogemused esmaabist. My expectations really have been fulfilled in the sense that we from the beginning till the end everything was very practical.